Evangeli kaYohane sahluko seshumi elinethoba uqalela kusahlukwana seshumi elinesixhenxe. Wemkiwa naye uYesu ehamba ethwele umnqamlezo wakhe ukuya kuloo ndawo kuthiwa yiYophakhayi ekuthiwa ngesiHebhere yiGolgotha, apho bambethelela emnqamlezweni ephahlwe ngabanye ababini bebethelelwe nabo, uYesu ephakathi. Pilato wabhala nesaziso esaxhonywa emnqamlezweni. Kwakubhalwe kwathiwa, uYesu waseNazarethe, ukumkani wamaJuda. AmaJuda amaninzi asifunda eso saziso, kuba loo ndawo uYesu wayebethelelwe kuyo emnqamlezweni yayikufuphi nesixeko. Isaziso eso sasibhalwe ngesiHebhere nangesiLatini nangesiGrike. Ke ngoko ababingeleli abazintloko bamaJuda bathi kuPilato, sukubhala uthi ukumkani wamaJuda, yithi kanye lo mntu uthe ndingukumkani wamaJuda. Waphendula uPilato wathi, endikubhalileyo ndikubhalile. Akuba amajoni embethelele emnqamlezweni uYesu, azithatha iimpahla zakhe, abelana ngazo emane. Asithatha sona isambatho sakhe esasingenamthungo, salukiwe nje sisonke ukususela phezulu. Ke ngoko athethathethana esithi, masingazikrazuli, masiqashise ngaso ukuba sesiyakuba sesikabani na. Ukwenjenje oku ayezalisekisa loo ndawo ezibhalweni ithi, babelana ngeempahla zam, baqashisa ngesambatho sam. Enza loo nto kanye amajoni. Apho ngasemnqamlezweni kaYesu kwakumi unina nodade bonina, noMariya umkaKleyopa kunye noMariya waseMagdala. uYesu akumbona unina emi kunye naloo mfundi uYesu wayemthanda, wathi kunina, mama, nanko unyana wakho. Waza wathi kuloo mfundi, nanko unyoka. Ukususela ngelo xesha loo mfundi wamthathela emzini wakhe unina kaYesu. uYesu wayesazi ngoku okokuba konke kugqityiwe, ukuba kuzalisekisile okuxelwe ezibhalweni, waze wathi, ndinxaniwe. Kwakukho isitya sizele iwayini emuncu apho. Baza bathi nkxu imfuxa kuloo wayini, bayibeka emngxongolweni ekuthiwa yihisophu, bayisondeza emlonyeni kaYesu. Akuba emfimfithile iwayini, uYesu wathi, kugqityiwe. Wequbudu intloko, waphuma umphefumlo. Kwangokuhlwa okwandulela iPasika, amaJuda ayengathandi ukuba kubekho imizimba esaxhonywe emnqamlezweni ngomhla wokuphumla, ngakumbi ngalo wePasika. Amcela ke uPilato ukuba yaphulwe imilenze yabo babebethelele, baze bothulwe nasemnqamlezweni. Aya ke amajoni, afika ayaphula imilenze yokuqala, aza ayaphula neyowesibini owayebethelelwe kunye noYesu. Kodwa akufika kuYesu, afumana ukuba selefile, akabisayaphula ke eyakhe imilenze. Suka lamhlaba ngomkhonto ephangweni elinye ijoni, kwaze kwampompoza igazi namanzi. Oku kuyangqinwa ngomnye wabo babonileyo, yaye ubungqina bakhe buyinyaniso. Uyayazi ukuba unyanisile, efuna ukuba nani likholwe, zisenzeka nje ezi zinto, zazalisekisa okuxelwe zizibalo zisithi, akuyi kwaphulwa nalinye ithambo lakhe.
Siphela apho isifundo. Kubantu bonke abakhoyo kulunquba ndinibulise egameni kaYesu Kristu Nkosi yethu, amen. Imini yokuthi yaye simthwese isithaba sobukhosi. AmaJuda amthwese isithaba sehlazo, thina ke kumele simthwese isithaba sobubi ngoba unamandla. Ndithulukwe kakhulu umama ebeshumayela apha echaza ngento yabantwana. Leqele elityhutyha imiphefumlo yabazali. Ndacinga iqele elityhutyha imiphefumlo yabazali ababini babantwana balapha eDale College. Ndaqonda ukuthi kumele ke sithi cwaka, ingakumbi lo mntwana ebelahlekile wafunyanwa eswelekile. Ke sithi cwaka, sibanike imzuzu. Yolubisanga sakho ubathuthuzele bawunamandla onke. Abazali abathuthwayo ikrele ngeli xesha sikhumbula ikrele elityhutyha uMaria unina kaYesu. May their souls rest in peace and rise in glory. In Christ's name, amen. Ndizawuchaza nje mna ndizushumayela, bakhona abashumayeli sekushunyayela ukuchaza nje le ndlela iya emnqamlezweni ukusuka kuPilato ukuya emnqamlezweni abayibiza ngokuthi Via Dolorosa. Iligama leLatin Via Dolorosa elithetha the way of sorrow or a sorrowful road. Le sorrowful route ithathwe nguYesu from kwaPilato uya emnqamlezweni. Uthe xa bezamkhupha apha kule ndawo bebembuza kuyamatyala, bakhe bamvalela kwi-court, bakhe bamfaka kwi-court, bamfaka phakathi. Ndathi xa ndijonga kwakhona ndabona nalapha phakathi kwezi criminals ufakwe phakathi, ndabona indaba inento ephakathi. Kwangathi nathi xa size apha uYesu singamfaka ngaphakathi ezizizweni zethu adlale indima yakhe. Le ndlela bathi abanye is the line of duty, abanye bathi is the line of death. Le ndlela iya eGolgotha. Isithaba awayesibekiwe uYesu sameva uvakala ukuthi sigciniwe kwimuseum yaseParis, kwi-archives ezikhoyo phaya. I-museum ekuthiwa yiLouvre igama layo. Siyafumana khona eso sithaba sameva sasithwelwe nguYesu, eso sithaba sehlazo. Ndingabanga mde kwakhona ndifuna ukuthi namhlanje death is for sure, sin is the cause, Christ is the cure. Ndiphinde kwakhona ndithi uYesu kaloku wayeyichazile ukuthi yena akazange ujika mithetho yabantu. Ipurpose yakhe wayeyichazile. Akazange ujika mithetho yabantu, akazange ujika nto, koko uzele abantu ukuze basindiswe. His destiny was the cross. His purpose was love for us. His reason was you. Mercy into you. May his love be multiplied and be extended to bonke abantu abadibana nawe ngalimi namhlanje. Amen. Onke amehlo athe ntsho emnqamlezweni. Phambi kokuba uYesu athethe la mazwi, waqala wathula wazolela ukuzenza idini. Walunga njengemvana. Uthi kwi-Isaya 53 verse 7, njengemvana esiwa ekuqhelweni nanjengebhusha esisidenge phambi kwabachebi bayo, akawuvula umlomo wakhe. Ukuba besisithi uYesu Kristu uya
La ngamazwi awawathetha phambi kokuba anduluke. Amazwi okugqibela anjenge-X-ray. Aveza ingqondo nenhliziyo yomuntu. UYesu Kristu uthi bawo baxolele ukuba abayazi into abayenzayo. Phambi kokuba sone sasele sixolele. Akunyenzelekanga simfumane uxolo. Akuyomfuneko ukuba sizisolo uxolo lusoloko lukhona lusilindile. Forgiveness is not God forgetting Good Friday. It is the Father raising the Son on Easter Sunday. Indaba iqala ekuxoleleni. Ukuba asizange sixolelwe emnqamlezweni, ngesingazange sibone imini yovuko. Bawo baxolele ukuba abayazi into abayenzayo. Oku kufezekiswa kwesibhalo, incwadi ka-Isaya 53 verse 12 ithi, kwaye ngoko ndiyakumnika indawo ezululeyo, indawo phakathi kwezikhulu nabanamandla. Ngokuzithandela wanikela ngobomi bakhe waza wanesabelo kwishwangusha labantu abangendawo. Wathabatha indawo yaboni abaninzi waza wathandazela ukuba baxolele. Eli lizwi linemixholo emithathu. Ubuzali bukaThixo. UYesu ubiza ubawo kathathu ngexesha ajinga ngalo emnqamlezweni. Ilizwi lokuqala nelokugqibela libhekisa kuba xa engena kwimbandezelo, xa enyamezela imbandezelo naxa esoyisa imbandezelo. Lo nto ithetha ukuthi akukho nto isongela ubudlelwane bakhe. UYesu ubhekisa kubawo ukubonisa ukuba akazenzeli intando yakhe, engenzi ngawakhe amandla, koko avela kuba. Xa uthandaza usithi bawo, uvuleka amasango ezulu. Uzuse amandla ubabalo noncedo oludingayo. Inhliziyo eyaphukileyo iqaqamba ngaphezu kwengalo eyaphukileyo, kodwa xa usithi bawo ukhangele ezulwini, yazi ukuba uncumo lukaThixo luphezu kwakho. Ngokuba abayazi into abayenzayo. Ingozi yokungazi nemiphumela emibi. Xa uAdam noEva babesona eEdeni babengakwazi abakwenza. Xa uAbheli wayebulala umntakwabo wayengayazi into ayenzayo. Xa uHerode wayezama ukubulala uYesu wayengayazi into ayenzayo. Xa uJuda sebethengisa ngoYesu bengayazi into ayenzayo. Xa umuntu ephansi kweziyobisi enobundlobongela aze abuyele ezingqondweni wenza ngokungazi. Sonke sinezono esingazaziyo. Asizazi basihleli kumnyama. Yile nto ke singenawuzibona. Kodwa lo mthandazo weli lizwi uyagqitha kwaba babembulala, ufikelela kum nakuwe ngokuba nezethu izono zikhulu ngaphezu kokuba sizibona. UYesu sibona njengezigusha ezilahlekileyo ezifanelwe ukusindiswa. uDavide uthi kwindumiso 19 verse 12, wayekwazi ke oku. Yena ucela uthi, ubani ozaziyo iziphoso zakhe? Ndenze msulwa kwezingabonakaliyo. UYesu akazange athandazele iintshaba zakhe ukuba zixolelwe, kodwa wabacengela, wabathethelela, kwakungathi wema njengegqwetha phambi koThixo esithi, ndikunika izizathu zokuba ubaxolele ngokuba abayazi into abayenzayo. Makholwa masimcele uThixo awukhuphe umoya wokungazi ebomini bethu, ngokuba uYesu Kristu wasithethelela uba ukuxolela nokuxolelwa. Amaxesha amaninzi kunzima ukuxolela. Kulula ukwangumoya ongaxoleliyo, into echasene nezibhalo zikaThixo. We do not only hurt ourselves and keep the wound open,
But there is something in human nature that loves to nurture a grudge. If you want to be able to forgive others, here is a place to start. Qinisekisa uba ubudlelwane bakho nobawo bulungile. Singazixolela iintshaba zethu ukuba sisazi ukuba ubawo ulawula konke kungekho nto soyikisayo. Xa amajoni ayembethelela emnqamlezweni wathi bawo baxolele. Xa ayephakamisa umnqamlezo ewufaka emngxunyeni wathi bawo baxolele. Xa wayejinga emnqamlezweni esiva abantu bemthuka bemnyelisa wathi bawo baxolele. Xa sentlungwini sithandazela iziqu zethu kodwa uYesu wazilibala wathandazela thina. UThixo kuphela okwazi ukubona inhliziyo yomntu. Uyawazi umonakalo owenziwa ngabantu abangafuni ukuxola. What a difference it would make if we would only learn to forgive and pray as Jesus did. Sizibiza ngokuba singamakholwa kodwa sinakuxola. Asikwazi uxolela. Ukuba sizibiza ngaye sisithi silandela yena, lo Yesu ngulo uxolelayo. Amaxesha amaninzi izinto ezasehlelayo zasibangela sibe ngaba bantu singabo namhlanje. Sifana nezisele ezidala ezingagqabhuka nanini na kuba umntu. Isociety yethu yonakele ngenxa yongabi nako. Bawo baxolele ukuba abayazi into abayenza. Mhlawumbi wahlukumezeka emzimbeni, emphefumulweni nasemoyeni, xolela. Mhlawumbi mzali ulala ngenyembezi ngenxa yokuhlutshwa ngumntwana wakho, xolela. Mhlawumbi mzali ukhulisa umntwana wakho uwedwa, mhlawumbi umntwana awulazi uthando lomzali wesibini, xolela. Mhlawumbi uzibonisa usohluleki ungenankqubela phambili. Mhlawumbi wenzelwa amayele nqemsebenzini. Mhlawumbi utyholwa ngento ongakhange uyenze, xolela. Mhlawumbi i-COVID-19 ikohlukanise nabantu ababalulekileyo ebomini bakho, xolela. IsiNgesi sithi, forgiveness is the key that unlocks the door of resentment and the handcuffs of hatred. It is the power that breaks the chains of bitterness and the shackles of selfishness. Holding a grudge doesn't make you strong. It makes you bitter. Forgiving doesn't make you weak. It sets you free. Eyona mfundiso yeyokuba siye kumsindo nokufuna uziphindezela nokuba iintshaba zethu azixolisi. Ngokuba ingqumbo eyakhele enhlizweni ijika ibe yinzondo. uYesu sibonisa ukuba ukuxolela ngawona mandla okuphilisa nokuqhuba. uYesu wathi kwindoda enesifo sedumbe akubona ukholo lwakhe, mntundini uzixolele izono zakho. Wathi kumfazi ongumoni owathambisa iinyawo zakhe, ukholo lwakho lukusindisile, hamba ngoxolo. Bawo baxolele babayazi. But though forgiveness is free, it is not cheap. It cost Jesus Christ his life. KwabaseFilipi chapter 4 verse 7. Lwaye uxolo lukaThixo olugqithise kuko konke ukuqonda luya kuzigcina inhliziyo zenu nengqondo zenu kuYesu Kristu. Ngenxa yolo xolo lukaYesu Kristu singazi sazuza ubomi obungunaphakade. Ingaba sikulungele na ukuxolelanisa omnye nomnye? Amen. Lilizwi lesibili silifumana phaa kuLuka chapter 23 verse 43. Ithi inene ndithi kuwe ngokuhlwa nje sawuhlala eparadise. Masiyithathe le ndaba siyoyiqala phaa endalweni, phaa kwiGenesis. Umdalile uThixo umntu wadala uAdam
wambona ukuba uyamfuna umlingane, wamphathela uEfa. Ifikile inyoka emyezweni yathetha kuEfa, wabonakala ezibona esenza into ebengafanelekanga. Uthe xa ebuzwa uAdamu nguThixo ukuba Adamu phi na, wabonakala esithela ngemithi yemyezweni. Umbuzile ubawo ukuba utyile nakuthi, akayithathanga iresponsibility. Uye wathi ngulo mfazi unikele. Masigqithe kuloo ndawo, sithathe siyotshona kuSawule kumathafa aseDamasko. Yena uwathuthisile amasirayeli. Uthe okuziqonda wabethwa ngumbane kumathafa aseDamasko, latshintshwa igama lakhe. Sibuye ke ngoku nangamabhada amile aphahlile uYesu. Bebecinge bona xa bembeke emnqamlezweni, xa besithi bazawubeka entabeni, khange bamazi into yokuba bamenza into yoba makabe yinkosi. Batshilo ngemilomo yabo bathi wena uthi uyinkosi yamazwi, kodwa abaqondanga. Bathe sebemhlubile, sebemenze zonke izinto, balibala ukuba bamenza inkosi. Sibuye ke ngokule ndaba besiyithethile yenyoka, nalibhada lokuqala. Lithi wena akuthwanga na unguye na unyana kaThixo, uthi sisindise enze uba nathi sizokwazi ukusinda. Uyabuza lo wesibini uba awumoniki nawe noThixo. Ngale mina namhlanje ndifuna umisa kuloo ndawo ukuba awumoyiki nawe noThixo. UThixo uthe sekubuhlungu uYesu kuloo ndawo, sebembethile bemenze yonke into, khange yena athi yimani. Xa eli lesibini lithi uzundikhumbula, khangathi yena ayizelikhe uzukhume kancinci ndisaqaqanjela, khangathi yima kancinci ndisazayothetha nobawo ndimbuze kufanelekile na ukuba mawube nathi eparadisi. Kodwa uye wampromisa wathi namhlanje soneka ngaphi thina emhlabeni. UYona utshilo udade xa isuka kule ndawo, wathi ezinye izono zekungaqondanga zekungazi, kodwa uphela uzigweba wena ngaphakathi. Uthi ke kuthi uYesu namhlanje inye qha into efunekayo ukuthi ukuziqonda, uzibone ukuthi wonile, usondele kubawo, uzefise uthi ndonile kuwamazulu, abonakale ezawuthi namhlanje. Akazukubekela izilandu, akazukuziba ngokuyana ndandithe ndityise awandibona, kodwa kule game uzawuthi namhlanje. Xa uyitshekisha le nto istrategizwe kwaphezulu ezulwini ngethuba uYesu ethunyelwe ezantsi emhlabeni, kuba abanye baye baqomba mabazogqume ingelosi zoyika uzebe emhlabeni, kube beyazi indlela ebezawuhamba ngayo emhlabeni, kodwa wazingama yena wathi ewe bawuphuthuma mina ndiye. Kodwa ngokufikelele evuthweni lendawo bekufanele benze njani? Ebezazile kwangaphambili ukuba indlela azoyihamba yindlela ebuhlungu, kodwa wacingela wena nam kuba zenziwe ii-sacrifices ngeenkomo, zenziwe ii-sacrifices ngamagazi ebhokhwe, kodwa kwabonakala uxolo lungafumaneki, kwabonakala singayiboni indlela emhlabeni. Ngale mina namhlanje uthi uzoba nathi, akathi ngomso omnye. Endinokuphinde waphinda wakuyumva, kodwa yena akabuza uba ngoku usowuthe uguqukile uweleni, kodwa uthi phakama uhambe ubheke phambili. Ilizwi lithi inene ndithi kuwe ngokuhlwathi. Ubethelelwe emnqamlezweni, sigcwele singaka, simbukele abantu ebebehamba naye emhlabeni, bahambe bayosithela bazivalele kwindawo kuba besoyika ukuthutshiswa ngamaJuda. Ubengabhekabheka phakathi kwabantu, wabonakala kungekho nomnye othi hayi ndiyamazi. Ukhanyelwe, yakhanyelwa, wakhanyelwa nababehamba naye endleleni. Ngale mina namhlanje uthi inene ndithi kuwe ngokuhlwathi. Uzulumkele ke wena iparadesi zingakushiyeki, kuba kaloku ithi into uzawushiywa yile bhasi ihambayo. Uzawuthi xa umile esitophini
uba ngabheka ayifiki ibhasi elandelayo kuba kaloku ulibele into enye ulibele itikiti lokukhwela ebhasini khawuphambathe ke ngoku ezipokothweni uba itikiti unalo na kuba kaloku ungetikiti uzungene ebhasini uze uyifumane esisithembiso atshoyo athi inene ndithi kuwe itikiti kukwazi yena uguqu uthandaze uguquke endleleni zakho ebuhamba ngazo umazi uba uThixo inkosi yegameni loyisineleyo. Angenzanga nto mfundisi. Andiqondi uba eli tyala lingabalelwa kum. Kodwa masendibulisa mfundisi. Kulo mbuliso ubuselubulisiwe. Ilizwi lesithathu kuYohane 19 verse 26 to 27. uYesu ngoko akumbona unina naye umfundi abemthanda emikhona uthi mfazi nankunyana andule athi kumfundi lowo nyana nankunyoko. Kwivangeli sifunda uba emva koba ebanjiwe uYesu eGetsemane abafundi bakhe bonke babaleka. Kodwa uJohane uyayicacisa le nto mfundisi ukubana kahle uYesu wayengahlelanga yedwa apha emnqamlezweni. Phantsi komnqamlezo kwakuninakazi, kwakuMaria umkaKleopa, kwakuMaria wasemagadala. Ndiyacinga mfundisi nezaa ntombi athi uYesu endleleni sanundililela zilileleni nazo zaziphantsi kolo nqamlezo ngoba ndivanga ukuthi zijikile. Aba bantu ngabantu ababenesibindi ngoba yayininzi into yayinokwenzeka. Ngabantu abangazange bamkhanyela uYesu. Ngabantu abangazange baba ngamagwala. Uzokhumbula kaloku nguYesu lo usemnqamlezweni. La Yesu wayefudula ephilisa imilwelwe. La Yesu wayesenza iziqhwala zihambe. La Yesu wayesenza imfama zibone. Kodwa namhlanje uthi ngokasemnqamlezweni afumane liduntswana bonke abebekade bemlandela abasekho babalekile boyikile. Ndizise mfundisi kobu bomsi buphilayo. Uyawuthi uhamba apha endleleni bamana abantu balapha emhlabeni bemana ukubetha egxeni bathi tshawe Nkosi. Kodwa xa usengxakini abantu bakushiye ushiye kume wedwa. Kodwa ndithanda le nto isisazela mfundisi. Soze angabikho noyi-1 kule rhamente athi ndisuka phi na. uYesu uzibone kule meko yokuthi ebekade elandelwa ngabaninzi. Kodwa ngoku abafikanga nakuseshumini. Ndinekwari ngunina. Oh, umntu ozeleyo uzayiqonda. Inimba. Bathe xa beshumayela abashumayeli ngaphambili bechaza inimba. Ndavakalelwa space ngomthandazo wakho ngoba sisengxakini ngenxa yenimba. Ndibukela uMaria ebukele yonke le meko. Naba bantu ahleli nabo apha ezantsi emhlabeni yangabacula iculo lamawisile. Usizi nalulumi lodwa intlungu nasi
ababengamthandanga uYesu nabo ngesele bebalekile. Andivanga nto umfundisi eBhayibhileni ndiyigocagocile echaza ubudlelwane bukaYesu nonina. Futhi enokubezinye izinto ebezimana ukwenzeka, iziganeko bezimana ukwenzeka bemana ukuzothuka. Kuthiwe nankunyana yakhe uphikisana nababingelela kakhulu. Inoba ebemana ukuzothuka ezi zinto uba njani manje yenzeka njani le nto. Uyayazi into yoba ndikhe ndibone uSinelizwi phaa endlini xa ezawubethwa ngumqulu indlela endixhuma ngayo. Ubeke phi ukuMaria ebona unyana yakhe etyakatywa? Ngoba into endiyaziyo mna nokokuba unyana apha ngaliphanga, nokokuba abantu bangambiza ngantoni, kodwa kuwe ngunyana oyintanga. Ndibona kugabisile xa imana uteketisa unyana yakhe emoshile athi boy. Ngoba uthando lwakhe alutshintshi kule meko. Noba uyamphoxa ngoba abantwana bethu bayasiphoxa. Abantwana bethu bayasihlekisa ngabantu. Uthi uhlala endlini wena ungumama, ukhomba indlela, umntana jiki. Phaya esitratweni uzawuthiwa unina ngumama ebhasi. Andihambi busuku umfundisi, kodwa uSinelizwi usebusuku endleleni. Ngoku ubukele usizi ebethelelwa unyana wakhe. IBhayibhile ithi uYohane lo nguninakazi, ngumzala kaYesu, unyana kaninakazi. uYohane lo ngumfundi abemthanda. Ndiyabhidwa mfundisi Martin, futhi kuzawufuneka into yoba emva kwayo yonke le nto ndikundwendwele ndibuze into ethi utheni azawude aleyibhulwe ngoba wayethandwa ngongathi sasingathandwa thina. Kodwa into endiqiniseke ngayo, uthando ngelinye ixesha awuvele ulinikwe nje. Ukwenza kwakho ngelinye ixesha eliye kulibangela uba uthandwe. Ukuthetha kwakho ngelinye ixesha eliye libangela uba uthandwe. Ikhona mhlawumbi into ebangela uba uYesu amthande uYohane. Ngoba khumbula babekade behamba bobabini, omnye ngumfundi womnye. Inoba ukhona izinto aye wazipika apha endleleni, yiyo nale nto embangele into yoba namthenge ngonina. Akho nto ndandiyoyika apha ebomini, ukusweleka ndishiye umama ngasemva. Ngoba zange ndambona umntu ebenokuwenza umsebenzi wam endiwenzayo. Kodwa uYesu uqonda into yobana phambi koba nduluke makamshiye umamakhe esendaweni, makamshiye umamakhe emyalezile, futhi amyaleze kulo mntu amcingayo into yobana uzakwenza ngohlobo ebezakwenza ngalo. Ngoba ebenokutsho kuninakazi athi uzumgcinela umama, kodwa ukhetha uYohane. Uyabona ukuba ibiyimali le okanye ibiyiproperty, ngesithi uwinile uYohane ngoba ufumene ilifa, kodwa yi-responsibility. Uzawukhula lo mntu afune ugqirha, uzawukhula lo mntu afune unakwa. Ngoba kuba kuphela amandla mfundisi, abazali bethu bafuneke betetosiwe babe ngabantwana. Ngumntu lo amnikwayo. Ndinexhala lo mntu, uba wawuzange washiywa nomntu awuyazi ingxaki.
ngoba umuntu uyawuthi umnika le athi uba bendinikwa ngubani okanye uba beyenzela ubani ebengazuyenza ngolu hlobo. Ayinikwa nabani ke responsibility, ayinikwa nenkulu. Uyakwazi umzali athi ehleli phaa kwakhe aqonda into yobana tsi u-firstborn inene uyabethakala, ayinike oyena umncinci. Fazi nankunyana, nyana nankunyoko. Lithamsanqa eli kuMariya ngoba bakhona abanyonyana abangabaziyo nangoko nina babo ukuthi bavuke njani. Babashiya kudala, kunzima nokubuza impilo kumamakhe. Andifuna upolitika mfundisi ndithi bathathwe zintombi zabantu. Kodwa ukhonyana abangeke babalungiselela abazali babo. Mfazi nankunyana, nyana nankunyoko. Luthando olu. Dinewari ke, dinewari. Kodwa ndithanda injongo yayo yonke le nto mfundisi. Into eyayibangela uba uYesu azikhulule kunina, amnikezele uYohane. Wayefuna into yobana ngomso ezilitshilo ilizwi uzawuba nguyise wenkedama, abe yindoda kubahlolokazi. Nasebufeni usasithandile uYesu, khangavele avela ahambe nje. Nathi usishiyile sinethemba. Ndisatsho mfundisi, ndisathile uthando. Lola thando athi uJohane ngenye imini, bonani uthando lungaka asenzele lona, lokuba sibizwe ngokuba sibonyana bakaThixo ngoYesu Kristu. Inkosi uThixo wethu, kukhona izibele nezixolelo. Sibulisile kumazwi esiXhenxe uYesu awawathethe emnqamlezweni. Amazwi okuqala amathathu aselethethiwe abonakalisa ubudlelwane phakathi kukaYesu Kristu nabantu. Amazwi angoxolelaniso, ngosindiso nangothando. Amazwi amane okugqibela asingenise egumbini eliphakathi lobudlelwane phakathi kukaYesu Kristu noThixo. Umahluko phakathi kwala maqela mabini amazwi aphuhliswa bubudlelwane bexesha elide phakathi kokuthethwa kwelizwi lesithathu nelizwi lesine. Masike siqonde uthethwa kwala mazwi ngokubhalwa nguMarko isahluko sese-15, siqalele kwisahlukwana sama-33 ukuya kuma-34. Ke kaloku lakuba lilixa lesithandathu kwehla ubumnyama phezu kwawo wonke umhlaba, kwade kwalilixa lesithoba. Ngalo ilixa lesithoba wadanduluka uYesu ngelizwi elikhulu esithi, Eloyi, Eloyi lama sabakthani, Thixo wami, Thixo wami, undishiyela. Kwabakho ubumnyama obathatha iiyure ezintathu. Ubumnyama esiqhelene nabo thina bubumnyama bokucima kwezibane. Kodwa eCalvary ngale mini kwakukho ubumnyama bokungazi.
kwakubumnyama okungaqondi. Obunye ubumnyama bulapha ngale mini yayibubumnyama bentlungu engathethekiyo yokubethelelwa konyana wethu. Kuthi kwakubakho esi sithokotoko sobumnyama. Bavela bebekobo bumnyama bacinga amazwi awathethwa kwiGenesis. Sahluko sokuqala. Kwakusenyanyeni kusenkangala. Umoya kaThixo wafukama phezu kwenzonzo lubila yamanzi. Wathetha ngezwi wathi makube kukhanya. Ngeli xesha babelangazelela elo lizwi. Kuthe emveni kweeyure ezininzi sokubandezeleka zintlungu uYesu wayephakathi kwazo. Kwakho isikhalo sokubandezeleka esithi Eloyi lama sabakatha. Ndicinga ziba uMaria wawuva kakuhle wawu-understanda umyalezo yongelosi owawusithi vuya wena ubaba. Amen. Sikelele wena phakathi. Yeah. Eyona nto enzima kuYesu ngeli xesha into yoba wayengenaso isono. Yiloo nto amawisile xa evuma athi wazithwala izono Yesu zingezono zakho. Walihlawula ityala Yesu lingetyala. Uthi akakhathazwa zintlungu zomnqamlezo. Uthi akakhathazwa kukubethelela emnqamlezweni, kodwa ukhathazwa kukushiywa nguThixo. Ukhathazwa kukushiywa nguThixo. Uthawujonga ejinge emnqamlezweni uYesu. Phelile iiyure eziyi-6 kuthe cwaka kambonisi. Kuqhawuka i-connection phakathi kwakhe noYesu. uThixo ulahlekelwe nguThixo. Lonke ixesha wayelangazelela ilizwi elalike lavela ngenye imini phezu komlambo weYordani xa uYohane wayebhaptiza lo Yesu elisithi lo ngunyana wam oyintanda endikholisiweyo. Ngeli xesha abandezelekileyo wayefuna elo lizwi. Wayelangazelela ilizwi uYesu elaphumayo ngemini yeTransfiguration liphume elifini lisithi lo ngunyana wam oyintanda endikholisiweyo nguye, mveni ilizwi. Cwaka ilizwi, dololo ilizwi. Uyathula uThixo bazalwane. Uyathula uThixo bazalwane. Ngenye imini lo Thixo wake wanikezela ngoJobi uSathane. Uthi xa nikezela ngoJobi kuSathana athi ungayenza yonke into ngayo kodwa ulondoloze uLizwi. For 37 chapters wecwaka uThixo. Wahamba uSathana ngoline noJobi. Wecwaka. Uyathula uThixo bazalwane. Uyathula uThixo bazalwane. Nakwezethu impilo siye silibawelela lizwi lithi kuzawulunga. Nakobethu ubomi esihamba kubo bunzima sike sibawele elalizwi lithi kuzawulunga. Sifike njani kule nto?
sejinga uyesu emnqamlezweni sifike njani na kwakhe i-agreement ngenye imini uthi uthixo kwelesithathu izulu ejonge ezantsi afike kunyakazela kunuka sisona athi ndawuthuma bani na kuthi ingelo sajonga phansi zimbi sazigquma ngamaphini wayixubula uyesu ingubo yobukhosi wathi thuma mna baba ndabuyela laphuma ilizwe elithi ndiyakuba nawe kude kube sekufika kusekufena ke kodwa into endiyaziyo into yoba uthixo uyathula. It doesn't mean akathekanga control. It doesn't mean into yoba uthixo akekho emnqamlezweni kodwa uthixo uthule esemnqamlezweni wathula uthixo. Yawuvuya Yesu into yoba umphefumlo uyohlukana nenyama. Ziba khona imini singazazi into yoba siphangelela. Ziba khona imini ungazazi into yoba uphilela ntoni. Uve into yoba umphefumlo wakho usukile esihlalweni. Kwakunjalo nakuYesu. Uthi uthixo xethethe. Bethe gxini uthi ungawadanisa amazulu. Uthi ungawadanisa amazulu. Andisoze ndikushiya. Andisoze ndikuyekele. Kuba ndathembisa ezwini lam. Ndathi andisayi kunishiya. Ndathi andisayi kuniyekela. Kule ntlungu kuyo. Thixo soza kushiya. Kristu ngesintu. Eloise, elonyana, elomoyeni. Amen. Ndimele ilizwi lesihlanu. Esilifumana libhalwe kwincwadi yomvangeli uYohane ongcwele. Isahluko 19. Umqala wama-28. Emveni koko uYesu esazi ukuba zonke izinto zifezekile. Ukuze sifezeke isibhalo wathi ndinxanile. Foka noZulu uYesu khambalala ejikeleza kwinkundla zamatyala usuku bonke. Usendleleni ebheka eGolgotha. Ziyure 6 uYesu ejinga emnqamlezweni. uYesu wayenyama negazi njengamnayo. Ithethe ukuthi wayeziva inhlungu njengamnayo. Elilizwi ndinxanile esifumana kule ncwadi kaJohn umvangeli. Ngoba kwezinye abavangeli basixelela ngefilika mfundisi. Kodwa lo ngxano kuJohn
wakhona elilisi lomncano isibonakalisa wakhona ubuthixo bukaYesu. Ngoba simva ethetha okokuba mna ndingunyana kaThixo. Thetha ukuthi unguThixo yena Yesu. Umdali wezulu nomhlaba nentaba nolwandle, iinduli nemiwewe, imithombo empongoza, amandla aqondileyo. Ndingumdali wento sonke. Utsho Yesu. Amaxesha amaninzi uYesu aphe emnqamlezweni mfundisi ukusiconcentrate ebantwini. Uthandazela iintshaba zakhe. Okwesibini, uchitha ixesha ethetha nezakhe. Okulandelayo, okwesithathu, Majeyi uthuthuzela uMariya noYohana. Nanto siyibonayo. Uqala ngabantu. Ngokubona ilizwi ukhona aconcentrate kuye. Dingani. John chapter 4:14. Intombi yomSamariya equleni kabawo yakho kodwa nsungena njengoba silazi ba kwangamaxesha athi Yesu thanda impendulo yakhe. Athe yena wasala kuwamanzi endiya kumpha wona mna akayibuzanane naphakathi. Amanzi endipha wona abe ngumthombo kuye wamanzi ampompozela ebomini obunaphakathi. Ushutshwa ubonakalisa ubungani bemfana Yesu. Athi Dafeti njengekhama yitsalele emfuleni wamanzi wenje njalo ukukulangazelela newamphefumlo. Indibuzo zakhe. Gogo Yesu unxanele ntoni?
again, chapter 5, verse 6. Banayona abo balandela bancana nokulungisa. Yesu ejinga emnqamlezweni thokombisile uthasjonga bawurhathele abe nomncano ngokuba sibona okokuba sisincebe emhlabeni sithe sa umncane kaYesu ukubona thina sibonke sisona uthasijonga abenosizi sithi ngoba siyitshuphatshuphe esonweni unqanele uYesu ukusindisa aboni abafana nathi. Athi John chapter 7 verse 37. Ukuba ukho athe wanonwa makeze kum asele. Ayibonge Inkosi. Athi bam incwadi azibhalayo masifunele kwizinto zaphezulu sizilangazelele konke kuyakulandela. Masentshona sentshatha manje ulunqane kaYesu wayesama funzumatini okokuba sijonge kuye size kuye ngenene nangenyaniso. Xa ndizawujika masinqanelwe zomhle wasekhaya usindiso. Sinqanele usindiso nokukwazi ukunceda abanye abantu. Nakwinyana kaThixo inkonyana yehlanga athi umtshana endikholisiweyo nguye mveni yena xa beme kule ndawo. Masize kuye sizivuma izono zethu. Nakaloku nje lisekhona ithuba kwakuboleyithi angasixolela masiphakame nalo sindiso
ngoba la mazwi olungqanga angazange athatha naloo vinika wayeyinikwa. Uwathetha uYesu sekuphelile esakubhubha. Masize kuye sizaneke sisandlanga. Simcela ukuba sikhulekile sakahlakanga nendlela zakhe. uYesu ke njengoba sebetshilo bashumayeli bangaphambili uze apha ezokuhlambula thina. Olungqana athetha ngalo lunqano vele lam lokuhlambula thina. Funa usihlambula. Thetha ukuthi ke mswasekhaya ityori ilele kuwe. Ilele nakuwe. Mphani masithini na kwezi zinto. Ngalo mazwi fundisi bangamushikanisha ikamelo iselo nyanga.